being treated medically. So no violence. Religion teaches us no violence. Turn the other cheek. In the Christian religion, if somebody hits you on a cheek, you're supposed to turn the other cheek, in other words, just walk away. And think of others. How can we think of others, Supan? How can we think of others? Don't believe people easily. Don't believe people easily, right. What about thinking of others? What happens every morning when you guys go out? Making merit. What are those people doing? They give you things. What are they doing? They give you food, they give you money, but what are they doing? They are think of others. Absolutely, they're thinking of others, sure. They're thinking of others. They know that the food will feed you, but it'll feed somebody else. They're thinking of others. And they are respecting. They respect you, yes. They respect you. What you stand for. You represent something. You show the world your religion, what you do, what you believe. Yeah, we need that. What's tolerance? Tolerance. Accepting each other as we are. Yes. Are we doing that in the world? We respect to other people. They are different from us. Their religion, their belief, their faith. We respect. Are we doing that in the world? No. Look at in the United States what Trump has done. No Muslims. How can you do that? How can you do that? Is that tolerance? He's using the excuse that to keep terrorists out. These people aren't terrorists. They're not terrorists. Because they're different. Share the wealth with others. What does that mean? Share the wealth with others. Share your wealth with others. All your friends. Give all your money to your friends. Well, yeah, sure. Help your friends. But also, who else? Who else? Who else other than your friends? Not selfish. Not selfish, you're Yeah, right. not selfish. You're not selfish. You give to a charity even though you don't know these people. You don't know who they are, but you give because you know that it'll help. You know someone. Yeah, Know someone. good. And what's, reject or not let others lead you into bad ways. Doesn't religion tell us this is the path, the way we should follow? People that usually aren't religious. And forgiveness, that's good. What's forgiveness? Forgiveness. Somebody does something to you, better to forgive. That doesn't mean that if they do something bad, they don't pay for it, you know? But forgiveness, yeah. Not hold, what's the word that we had that we idiom? Chip? Chip on your shoulder, remember that idiom? Were you there that day? Chip on your shoulder. That's where you, if you have a grudge, somebody does something to you 10 years ago, you still remember it, you can't forgive. Forgiveness. Forgiveness. No chip on your shoulder. You want to take a break and then we'll talk about education. How can you become a more peaceful through education? Take a break? Yes. Yeah, take a break.
I'll be here tomorrow and then finish. Are you sure? Yeah. I got my ticket, got it all packed, gave all my clothes away. Tomorrow I want to know who go to the airport. I want to know how many. พรุ่งนี้ให้หลวงครูครับ Write down the name and phone number. ส่งอาจารย์บ่าย3อ่ะ พี่ไปป่ะ พี่ พี่ ไป ไปหาหมอไม่รู้กลับมาทันไหม พี่ไปหาหมอแต่หาไม่เขา เขียนเบอร์โทรไว้ด้วยจะได้ติดต่อได้ เป็นไงก่อนเด็กไม่ขอ อาจารย์ นะ ไม่ได้ ไปดีกว่าหาหมอ ตอนนี้เป็นคน จะไปเขียนชื่อนามสกุลด้วยแล้วก็เบอร์โทรนะ ซื้อมาแต่คิวมันไม่ไหว เขียนชื่ อร่อยชอบกินแล้ว ทั้งหมดอร่อยแล้ว ไปสุดแล้วกลับเลยประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะรถอ่ะถ้ามันไม่ผิดชั่วโมงเดียวก็ถึงไม่ผิด เรือจะหมด Kiwi? Morning teacher Good morning. เนี่ยใช่ไหม ต้องจะมาวันแรกใช่ไหม ไหนเลยนะ วันนี้ ชัวร์เลย ไอ้ ไปเล่น ข้อ ซี มู เรี ล ยสไม่ต้องไป จะไปได้ไม่ไปชัวร์ ไม่ได้ยินเสือตื่น Religion. ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ยิ่งไม่ตั้งนาฬิกาปลุกก็ต้องมาเลย Christian religion, faith, what you believe in. ตอนนี้ชื่อชอบเรียนเขียนสองไหม บ่าย 3เลยครับอาจารย์ ไปสามนี่ ท่านสอนตรงนี้ครับต่อมา It's religion. ต้อง It's มา what เข้า you ไปสาม follow. ไปสาม What you believe in. มันรู้แต่ว่า บ่าย 2 ภาพนี้ 40 50ก็ได้หรือบ่าย3แล้วก็ยัง ต้องออกนะครับบ่าย 3 บ่าย3ต้องเป็นแค่ภาพนี้นะจ๊ะ ออก พี่ซีหลอกด้วยพี่ Sorry teacher Good morning. พี่ซีหลอก ไม่ได้มาเรียน2 วันแล้วโอ้ ซีหลอกด้วย ไปหนึ่ง Haven't seen you. Where have you ผม been? ผมไม่ยิ่งไม่สบาย ไอ้อย่างนี้ว่าซีหลอกด้วยมันเบา มันเก็บผ้า Oh, you said it. This John ยังไม่รู้ เวลาเราอยู่กันนะได้ Yeah, better, better. ปิดเกียร์ You look ไม่ได้ sad. หมดนี่ดีดีดีเดี๋ยว กาแฟ ว่าจะมีแก้ มันกินหน้าไอ้ยูไปไหนมาว่าจะไอ้ต๋องเลย ซิงกิ้งจอแล้วก็วันนี้ก็มา You were sick. เป็นสะพานบุญเลยไม่เป็นสะพานบุญค่ะ You? ออกกำลัง เรียน กาย สิทธิ์เก่ามาเยี่ยม ว่าสิพี่ทำงาน Oh, yes, you suck. ซีน้องดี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  Okay. ก็วาย1 ล้าน เข้ารู้จัก จากเสียสาวพี่จ่ายด้วยมันเพิ่มพี่เพิ่ม หญิง นอนเยอะไปไหมไม่ได้ อาจารย์ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงาน Sit. ไม่เคยเจอมาเรียน เป็นแผล ไม่ได้เอาไปขั้นตอน ชอบนี่มาหาเสื้อใส่ต้องมานั่งหาเพื่อนไม่ได้ทำไมเราดีสุดดี เอกพอ ทุกวันเกินหน้าเพื่อนได้ถ้าเกิดเราเรียนเนี่ยจะทำงานทำงานนี่นะคะทั้งคู่ ไปด้วย เสื้อเลย ไปชื่อ ก็สวยกว่า ซื้อแป้งถึงยี่ห้อหน้าสนามมีแป้ง สีจั เอ้า ง หรือพี่ สีจังช่างลูกมีเซน ออกไปไหนแล้วไม่มีแป้งไม่มีลิปสติก มันรักเข้ากัน อันนี้ แล้วกับเชื่อ อันนี้ก็อยากไป คือเวลาไปเนี่ย John, yeah, you go up. คือแบบไปลงมาไม่ต้องลงมาออกกำลังกายกินดื่มแล้วก็ เรียนเด็ก สลีปอ่ะแล้วตื่น ทำ มา อะไรต่างๆนี่จะ จนถึงปวดโอ้ตัวไปตรงไหนแล้ว อีคิวซัง Yeah, I feel better. อีคิวซัง จะได้ใช้ ใช้แม่ติดด้วยนะ Charlie? ชื่อตัวนี้ อะไรมาอะไรเรียน เรียนไม่เรียนห้องแรกไม่รู้ก็เหมือนกันนะห้องไหนก็ไม่ต่างห้องกันเองนี่ไง พี่โดคนนี้ครับโอเคมาไปส่งตัวทัวร์ Oh, yeah, we go. ประเดี๋ยวนะครับประเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ห้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านไม่ป้อยดีครับ สวัสดีครับท่านผู้การ เรียนครับเพราะว่าเสร็จแล้วออก ส
สบายแล้วโฟนแฮนด์บอกกันเรากลับมาถึงว่าประมาณกี่โมง เราไปลงนิดๆแต่ไม่นาน ปิดไปแล้วครับ ประมาณชั่วโมง พี่สาวไป เสร็ แล้วครับ จเนี่ยไปกลับก็ประมาณลงนิดๆนะกว่า มาถึงนี้ก็ประมาณ5 เดือนอีก ไปปุ๊บก็ดูไปหาส่งรถใหม่ไป เจอผู้ใหญ่เป็นกับเราหน้ากับเราสองผู้หญิงหวานน่ะ จะมีอะไรครับ ด้วย ชื่อจอเป็นไงบ้างเจอ Oh, สบาย Stephen. เชื่อก่อนไม่รู้อยู่ว่า มาเรียนหนังสือที่นี่จะได้งานท เพราะว่าแกได้ ำตอนที่เรียนโดยการจ้างเลย เพราะว่าแกได้พักผ่อนขอลงชื่อไปด้วยได้ไหมขอลงชื่อไปส่งอาจารย์ได้ไหมโอเคสวัสดีครับเพราะว่าแกได้พักผ่อนจันมีพระใบกี่รูป ตอนนี้มีแค่คนไปแค่3 คนเอง เมื่อวันไปเที่ยวไปป่าสักชลสิทธิ์จน ผมจะไปด้วยผมจะย้อนไป ไปตั้งแต่7 โมงเช้ากลับมา6 โมงครึ่ง ไปด้วย ไปไกลติ่ง เฮ้ยโอ้ผมไม่ด้วยเลยอยากไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวเลยไม่ตั้ง เดี๋ยวไปเดี๋ยวรถก็เสียอย่าไปเดี๋ยวรถ ไป เสีย ไหนนี่ไปไหน เมื่อวานไปเที่ยวรถไฟ ไปไหน ไปเที่ยวรถไฟ แต่น้อย คนละแบบ ที่ไหนพี่ ไปพวกมันหรือว่าในนี้เขาไป ไปลอยอยู่ในน้ำ ผมไปไหนกัน ไปขายน้ำ เขาอยู่ใกล้ กินดีไม่ดีของบริการแบบ ท่านมาตรงนี้ครับเขาจะไปที่ไหนครับ ไม่ได้ไปเที่ยวครับไปดูงาน มังกรระวังกล้องด้วย ไปเที่ยวอยู่เฉยๆนะครับ เราจะประชุม Oh, yes, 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 ใน yes. ที่นี่แหละ เดือนหน้า ประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี้มันปลายเดือน เดือนหน้า9 เดือนหน้าวันที่9 เดือนหน้า ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ตูนะ ถ้าไปเราบอกผม เดี๋ยวนี้ที่บอกโยมสมหญิงด้วยขอให้กิจการรุ่งเรืองว่างเที่ยวพยาแล้ว I understand every word and make one sense. The way you spend the whole conversation, right, Maycorn? I understand ส่ง that. โอเค โอเค ส่งที่เช็ค เต็มแล้ว ลงไป คืออย่างนี้ Who else You just bring that up. Who else want to go to eat teacher art Yes, we'll do that. เต็มไปไหม Okay, มันเป็นไหม ไม่เต็มครับ10 ที่นะนี่เพิ่งได้5 คนเองเนี่ย เด็ก5 คนมา เราใส่ไปได้ มาแล้วครับท่าน โชว์ดีโชว์ดี ถ้าเขาเป็นไม่ไปไง โอ้ยไม่เต็มหรอก 4 แล้ว 4 แล้ว หรือก็5 คน 5 ไปให้กำลังใจกัน ระเบิดยอมระเบิดไปไหมยอมระเบิด ไปหรือเปล่าไปไปสมัยนั้นอยากถามเด็กนะ Quakers. Because when they came, they would shake. ไปสมัยนั้น They'd shake, you know, they get all excited. กี่โมงอ่ะ Shake. บ่าย 3 Quaking is when, like an earthquake, it shakes. ช่วยทำเอาไปทำ ยังอยู่เจ๊อะ See, ยังอยู่ร้านเจ๊อะไม่เห็นละ education, we're talking about, โอเคโอเคแล้ว these are all words that we can, vocabulary that we can use. How can we become a more peaceful world? So we talked about religion. It teaches us goodness, how to be kind, how to be understanding, กิโล how to care about others, good things, bad things.
เป็นห้าสาม not how to treat others badly, how 1.3 to, เรียนนี่เรามาสาม เราคุยเรื่องนี้เรากับพี่เชียง the รอง topic education. ได้กับที่ประเทศ We give more education to people. Education can give. sir, Yes. may I Yeah, ask, yeah. did you erase it? Yeah. All right, so how can we, education, how can that help us to be more peaceful? We give good education to people. People can have a good job. When they have a good job, they can have a good life. Good idea. This is one of the things, you could sit in the Wat and pray, but part of your religion says education, because that will give you a life, better job, better life. Yeah. ให้ส่งอาจารย์ We have the problem with war very often is countries will go into another country to get their things, to get their oil, because they want to have more money. Yes. More money. Get it by grabbing, not by learning how to do something. Better job, people can have a better job, a better life through education. Why do you think in Cambodia they wanted to get rid of all the educated people, all the people that were educated? Why do you think they wanted to get rid of them? Why? What do educated people do? They thinking different think. Absolutely, they think. They think, they act, they want a better life for their people. But if you're a dictator, do you want smart people? Do you want somebody smart? Do you want some? No. Already teacher there. You want to keep people down. You want to Yeah. keep people stupid, not Yeah. educated. Because when we stupid, easily we control them. You can control them. What do you think Russia did? What did they do with vodka? Vodka is a liquor. วอดกัน They sold vodka so cheap, maybe 1-2 baht a bottle. Why? To keep them drunk. To keep them drunk, so they won't have to think, do things. Be not easy to control. Yes. When you're drunk, or when you're poor, and you have to work out in the fields. Thailand. You're not going to worry about thinking. You're going to worry about making enough food, growing enough food. Sure. What else about education? What does education also do? You get better jobs. But what does it teach you about other people? The good way. Yeah, it teaches you about other people. The right way, the right thinking. We can give people the right thinking, the It right teaches you knowledge. about other people, other countries. The what? The truth. Yes. Yeah. The truth about people, other countries. What is the truth? What is real? What aren't lies? What is Trump doing? I mean, that's a concern, because what is he telling the world? Islamic terrorists. You can't say those words. That would be Buddhist terrorists, Catholic terrorists, putting everybody in a lump. Teaches you about people, other countries, the truth. We have many Who kinds of they are, what, terrorists. yeah. So really just one person, not all. Education. teacher mom give you Oh, thank you. Charlie Munger. Oh, Charlie. mom because you Yeah. treated Okay, thank you. reading So,
Teaches you about other people, other countries, the truth, yeah, about people. Is it better to tell people that those people are violent, they're cruel, they're going to hurt you, they're going to take your land? So you make them think, oh my goodness, I can't like people in Cambodia, I can't like people in China. I mean, that's what they want you to do. Okay? What about economics? What's economics? Economy. So they're all words that we use every day. Or here, we may not use them, but we hear them. What are ของ economics? เนี่ยเมื่อวานเพื่อนให้มา What's economics? ของมากชอบซื้อมันต้องกินอยู่ Well, we make in a country. If you can live in a country that is very poor, you're make not. people wealthy. Yeah. You have to extend the rules. People need enough money to live a good life. Yes, That doesn't mean you go out and get a BMW or you get a new bike every year, but that you don't have to wake up in the morning and say, where am I going to get my food? How am I going to make enough money to get food? But you have to, that helps in the peaceful world. People are hungry, what are they going to want to do? Break into a store, rob you. Doesn't keep it peaceful. What else should a country be doing as far as to make it peace? Should the government be doing anything? Making what? Should the government help make what? Jobs? Jobs for people? If you're not peaceful, if you don't have any jobs for people, yes, gotta have jobs. yes. If you don't have jobs, there's rioting, people get around in the streets, people need work. What does attitude mean? Attitude. She has a lousy attitude. So the way people think. Absolute attitude. The way people think. If they don't like somebody and they think that person or that country is bad, is that going to make it peaceful? Just because they're different. I'm not talking like North Korea. That's a different issue. We're talking about countries that make sense. Yeah, the way people think, attitude. Think about each other. The way people think about each other, attitude. They think you're different, they want to get rid of you if you're different, well then that makes it not good, is it? Attitude is how you think. How you think. You can have a good attitude about learning English and putting time and effort into it. Or you can have an attitude of, maybe I'll work, maybe I won't, you know. Teacher can say positive thinking. Positive thinking, absolutely. Positive thinking. Positive thinking. Should we help somebody? Should we help those people?
Should we help people in South Sudan now that are starving? It's positive thinking. I can't learn English, it's too hard. I can't study, I don't have enough time. I'm going to sit and I'm going to write words and I'm not going to practice them. Is that positive thinking? No. I don't put work into it. And politics, what's politics? Politics. We need better discipline. The way a government is run, politics, the way a government is run, We need for the people. For the people. หัวข้ออะไร เรียนภาษาไทยเขียนเรียนภาษาไทยการศึกษา education Are the laws made to help people or just the people who are in power? People who run the country, politics. Look at what happened in all of, what did the Syrian people want to do? They started the revolution, why? Because they wanted to get rid of Assad, so what happened? Not much. Big one, equality, last minute, try just equality, what's equality? Equal, yes, equality, we have the same right yes. People are all treated the same way. Same rights. That's what starts problems. Yeah, people, equality, people are all treated the same or have the same rights. Not the very, very rich people that can have everything and the very poor. Very rich people have factories, the very poor people work for them and they get paid very little. As Pope Francis just said, better that you shouldn't have a religion if you can't pay people a decent wage. They have the same rights. Do we have equality in the world? No. Not much. no but We try, some but some leader, some president or some prime minister of some country they try to do to make people they have the same equality. yeah, some But try. not easy. Not easy, because there's always somebody, another group that wants power and that says, forget the low class, forget the poor people, forget the people that aren't. And then understand each other better. How can we understand each other better? We are different. Yep. We respect. You read my mind. Those we choose. Based on this. We have different